Друзья, завершаем юбилейный тур в таком прекрасном месте, заведении. Называется «Хазина» Мәләүездә. Беренсенән, ҙур рәхмәт. Ошолай итеп матур итеп беҙҙе ҡунаҡҡа саҡырғанығыҙға, бәләкәй генә иҫтәлеккә. Рәхмәт. Календарь. Рәхмәт. Дуҫтар әйтмешләй, тылсымлы календарь. Рәхмәт. Рәхмәт. Давай. Шулай завершился юбилейный тур. Рәхмәт барығыҙға. Готовимся к новому туру, который будет называться «30 лет вместе». Рәхмәт.